akademiyası, Ózbekstan Badiiy akademiyası, Kórkem óner akademiyasınıń altın hám gúmis medalları iyesi, qaraqalpaq xudojnigi Bazarbay Serekeevtiń 80 jıllıǵına arnalǵan kórgizbege jıynalıp turıppız.